Алелеле, Марин бизнеса, Анде, Бари, Софија, а Силвија и неините деца Патрик и Мадја, ја зет им спас за неиниот сапруг Марин бизнеса. Чорманге ромније Силвија, а черомније Силвија. Чорманге ракија, бареловете авела менса ромније. Аке бут боки кердом, ки Софија паре керава, ме ромња са е Силвија са. Мочао о Патрик, може да един, но одговарја за 100, продај Патрик. Сички коли да искараш Марин од тази Софија, а канакел манге Силвија. Ава јаша Патрик саворе, те дикене Марине со шукар, келела ем пиела. И черомније Силвија, чорманге, черомније Силвија. Чорманге ракија, те пијаваме, джаму треса, еспасеса, черомније Силвија. Ајде Патрик, мочамо те, хасте пијас од Силвија за неиниот сапруг Марин бизнеса. Чорманге ракија, те келав, те пија, а черомније деман е луканка, керманге шукар мезес, те хав, те пија, мечавеса е Патрикеса, тајме джаму треса, е спасеса. Саверте дикена е Марине, тај леске чаве е Патрик. Сарси вон бутопре, најкотере селен ромален. О Марине, перомња са е Силвија са, тај печавеса е Патрик. Си бут зурале, бут боки керде, бут паре керде. Аде Бари Софија, леско чаво, може да един, но одговарја за 100, ромален, а черомније Силвија. Чорманге черомније Силвија. Чорманге ракија, те хав, те пијав, мечавеса е Патрикоса, тајме джаму треса, е спасеса. Коромо о Марине, си бут зурало, чача.